solok salisantilhu anakwan. Hun saik jolehil chokakwe sala gulbal selekek Angela in solok salisantilhu. Nimbantioxiakwe nakxoakoch beni chirulishaman ha in solbal hun ak esilal linachal salisantilhu. Chiruli oshipo ha in takakeleka honal chisolbal huli ak solom. Yoko chisolbal lichinahuakwe. Linashkam hoshkaba administrar para el señor chansalikashlan atin. Shkubankil chishunili rosoptesiom linashkeke li Dios. Haan relichitial likak angel rahlal kutan sa shbena ruchichochain. Hokan sakal kuinan kakotautzolok narunan kapats hunaka kwehkwi sa lipuktesibal atin hain. Chirishain nakwataw shultikankil nakchirulishamana insh katzol. La oho relishun kapal li Dios. Salihu Primera de Juan capítulo 3 versículo 1 nascheke chihokain. Keomakre tal kahosh nimal likarabal keomke liyukwabeh. Nakralal kaho li Dios nakakabain. Utrelik chichial nakla oahkwi. Liruchichoch inka nashnaw ku. Shbanak inka nashnaw ruhaan. Lipats okan. Minka atrahbi kuan hun katyukwa chikahunilo. Minka atrahbi hun li Dios lahtyop tesinelke. Mokoho taningesh olob lishnaleb likwin chiriblebri. Naklikwin kutli ishq shkulun sa shbeni ruchichoch jalchihokaan. Chanchosh kanabak. Maka hunak lichukwa. Habanan liratini Dios nash olob chikunak kuan hun li Dios lahtyop tesinel. Udliratini Dios nashkabai nakhaan likatyukwa chikahunilo. Honasheli Malaquías capítulo 2 versículo 10. Hokan sakal. Kuikuan juli Dios lahtyop tesinel. La oho re hun kabal chikibilkib. Shun kabali Dios. Kui la oho re li shun kabali Dios. Kuanah kui kareru lirushtan sakaben. Kuan li kareru li nankorosop tesiku irahlal kutan. Kuan kahkui lik angel chakabamil sakaben. Kuan kareru li takjebil renakla o takabanu sa likakuan hiki. Hokan naklirati ni Dios ng koshpok. Nakla ako tasyak dito okeng resholominkil uchkubankil reroksinkil sa chabilal lik areru linashkeke li Dios sa shbena ruchichochain hosh hun kabal. Tohore naktachal kaan sa lishkap shkulunik. Hokan nakchiruli shamana in shka tsolchak. Aniat kep ninket sakon sa lishun kabal li Dios. Hokan nakwi shkakechakretal. Aniah echal re chishunilik areru likuan kesa shbena ruchichochain. Shkahultika chakahkwi aruli nashkeke li Dios. Renaktrukto elkchi ubeh sa shbena ruchichochain hosh hun kabal. Karulik angel shakabambil sakaben. Horalal shkahol li Dios hosh hun kabal li Dios. Utsa rosohik chuhunil shkakechakretal. Karutruk timbanu rikilinashkekwe li Dios. Kahultikak wayak linalebebay. Lihu Gálatas capítulo 3 versículo 26. Shekenak kwahun kachokwa chikahunilo sashkaba likakwa Jesucristo. La atat, la inin, la oho relishun kabali Dios. Haan likachokwa chikahunilo. Hokan sakal alah choptesinel sakaben. Halikichi banke. Halinakwentenin ke rahlal kutan. Makal nakabanu kwinka tapan rushtan lika Dios. Managakwek akwip nakaan sa kalatyukwa. Honak nagakwek akwip nakahunesat sa shbena ruchichochain. Nakotaw siya pala kwenak mong kahunesota. Kwa hule katyukwa. Lihunelik, tiochikilbal, tiochikosop tesinkil, tiochikateng aninkil rahlal kutan. Habanan, sa shkaba likakwa Jesucristo. Kwinakakotaw rek ankila akwip nakla atat relihun kabalain. Artesila yuam sa rukli Kristo Jesus. Pab, nakaalah kolonelakwe. Nakaan, linakyok. Laatsak sutil kuchik. Linashpor, limak, salika yuam, shbanak ng koshsach. Habanan ni Kristo Jesus, nashke kuchik, likatsak sutil. Shbanakalah tiyop tesinel, utalah kolonel. Utakwan, nashkabai, nakla ohore lishun kabal, sa shkaba naklishchukwa, haanak wilikatyukwa. Hokanakwi, shtieke lihu Salmos capítulo 50, versículo 12. Nakli Dios anak echal rechish hunil. Hoeblishul, lipoyenam, liche, lichaim, chish hunil, li oro, li plata. Haanak echal rechish hunil. Lik areru kwanke. Shpan lirusilal, shpan. Nishnimal shraum sa kaben,
naknashk'eqe. Habanan, tento taqeqeretal nakmoqoqapan tan nakkuan chishjunilik areru. Shpan rusilali Dios nakkuan k'areru li nakoksisa shbena ruchichochain. Joliqwa David, kipantioxin, salijonal nakish k'elish pokpal litenamit remachehak rech'utubankilik areru li kioksimank rechkablankili rochoch chiubej. Nach David kische. Yo kinchish q'artesinkila akwe lik areru li shak'ekwe la'in. Kwe shak'e anakuan tink'ekwe chikakwe. Mak'ak'aru rajtruq la'in tinchoptesire nach tink'erajakwe. Li shak'ekwe ha'ali yo kinkuchiksk'ebalakwe shb'anaq chixjunil akwe chaneqwa salmista David. Lik areru kuan kakwe manankak'eretal naq reli Dios. Ho anak yo kachixk'ebalakwi ho ajchoptesinel unankak'auxla naqakwe utlikinamets utlikinlakuankilal yo kachixtawal chixjunil. Inka ha'in shpan rushtan li Dios nakkuan qe sali ruchichochain. Hotzakal nasheqe li hu Filipenses capítulo 4 versículo 19. Nakkareru li nakqsa shbena ruchichochain li Dios tashk'echaqe. Ha jun rusilal li kauresimbil shpan nakla atatut la inin sashk'abali qaqwa Jesucristo la oore li shun kabali Dios. Inka toshkanap chishnumsinkil railal majelal honakkueja shbena ruchichochain. Hunilik tishk'eqe li k'areru li na'ajmank saliqachu amarin. Hosh jun kabali Dios qajultikaq naq lixnimal ru usilal lixnimal ru rosoptesiyon lixnimal ru chabilal li nashk'eqe hosh jun kabal ha shk'ebal chaqliralal jun chiribilrib reqakolbal shk'ebal reqakolbay ha ani matan jualnim lixk'eqe sashb'enchik chixjunila'in nashk'eqe li rosoptesiyon li Dios hosh jun kabal inkan goxkanab qajunes habanan chakwoxloq'i chab'antioxiq uchachalaq sail lixnimal ru matan liqaqwa Jesucristo ho colonel akwe usashb'enchix junilain li Dios tixk'echaq chikixtz'aqob liq'areru li na'ajmank re liqaqwan hik rajlal kutan mich'inal ach'ol kwan jul Dios li nakatenq'ani chi'ek rajlal kutan qasik'aq liximajkwal akwa b'ejiyom utlitikilal nachalrikin utlik'achikreru tixk'echaqe abanan xnawb'al naqla ohore li xun kab'al li Dios kwan kajkwilik ángel saqab'en Shakabambil litak sakaben. Ukanak lihu Deuteronomio capítulo 6 versículo 5 chechakenak ángel rush rabali Dios chanchal liqachol chanchal liqam u chanchal liqametzeu. Hanis ni malru taklakwan sakaben rabali ka Dios. Lipatsoka anchano naknakarali Dios. Liqawakwan sumeqe sa lisbench carta sa capítulo 5 versículo 3. Arinak utunak ng karali Dios naknangkashok lisantil chakra. Utlis chakrabe mongko alepta. Halik angel kwan sakaben. Shokbal lisantil chakrab. Aranjo coachis kutbal naknakarale ka Dios. Honacheli hu Juan 14:15 kwini kinera de shoklin chakrab. Relixichal. Kauna king atakarali Dios. Chanchale kachol. Chanchale kam chanchale kametzeu. Kui haalah choptesinel. Kui anle kachabil tukwa. Kui anak yokrek chish hunilik areruli nakoksisa shbena ruchijojain. Holi kahung kabal, holi kochochna, liqabele balchich, liqanaah, liqalal kakahol, liqatsolom, kachikreru linarurah nakajabasi ha anak yokachish hunil, kabu nakingkatakara. Shbana kaam shben kwa koshralao. Uchidishain, nakutunish repomish raum sa liqab, nakarakuchik. Hain nakutun, nakashok, nishlahe richakra. Bantiosh relidios naknashkechish hunil ikareru, kesa shbena ruchijojain. Habanan mukwahkwireta. Mukwahkwireta nakka tamo resirah likareru li nashkeheli Dios harin. Hokischesa lihu Mateo 6:19. Inkata shat qatam resi qabyo mal sashbena ruchijojain. Qatamo resikrah liqabyo mal reli chosha. Ukaruna rashchebal shtamo resinkile qabyo mal chokreli chosha. Shkebal sashbena liqadios. Shkebal sashbenshna lik angel shakabambil sakaben shbali Dios. Okanak, liros optesium li Dios kwan chokakwe, mikanak akwi chokakwe, kuhot reebli komon nebli kwan kep salasutam. Ku chanrunakta eche ulak li teng an reebli komon. Han rahom li Dios, hokan yokach kotzbal shraom li Dios. Haalik angel shakabam il sakabe. Koksik, lik areru li nashkeke, relish angel li Dios.
Lihuk Mateo capítulo 24 versículo 14 nascheque nakta kotzman lisantil evangelio ha insas benchis hunili ruchichoch tohore nakta chal lirosohik shkotzbali evangelio karuali evangelio shkotzbali Cristo Jesús shkotzbal lisachbal choleh kishbanu chilul cruz shkotzbal nakwansa chosha chinumsing atin sa akustan uchokustan akwi uthunkutan ta chal kuchik saliskap shkulunik qakotzak lichabile silal hain Oksik lik areru li naskeke, respuk te sinkil, li nimal oy beniom hain. Relik sitya, kosop te sikep eblikomon, rik ini rosop te siom li Dios li naskeke. Halik kabokbal, halik angel, li sakawamil sa kaben, rikin, li rosop te siom li Dios li naskeke, rahlalkutan. Hanain ishun kabali Dios, nangkot sakpon sa lishun kabali Dios. Bokbilo chakahunilo, renakto okeng. Kuiliru chicho tishkesa ahain halanrah lishkwanhik. Halanrah li kachebal sashben aruchicho jain. Habanan li raok yochikeok. Li usilali tuktukilal yochikeok. Hani hun etali li kiskelik li Cristo Jesús re li rosohikeblikutan. Li bokbal choke. Tsakong ko sa lishun kabali Dios. Renak sa hun komunil takakawresikip restawalkim sa liskab skulunik. Uthunkutan kwangko rikin le kachabil chukwa. Utkwangko chischalbal sail liskachabal hunelik kutan. Bantiosh nakshoakoch beni salitsolok hain. Li Dios yosop te sin kakwe tatkoy beni sa hunchik likatsolbal.